Tallinna sadamas on viimasel ajal tehtud väga palju selle nimel, et sadama tegevustest tekkiv jalajälg oleks keskkonnale võimalikult väike. Selleks jälgitakse mereveepuhtust, mõõdetakse õhukvaliteeti, ehitatakse energiasäästlike terminale ja kaasajastatakse sadama seadmeid. Vaatame, millise roheinnovatsiooni teed liigub Tallinna sadam. Keskkonnanõuded sadamapidajatele tõusevad järjest kogu maailmas. Pea kõik uuendused ja tegevused sadamas on ajendatud eesmärgist saada merevee kõrval puhtaks õhk, eriti kui see sadam asub linnasüdames. Ja taustaks on need väravad, et alustaks sellest väravasüsteemist, mis kasu on sellest keskkonnale. Jah, kui lähtuda keskkonnast, siis tõepoolest tegemist on autode, põhiliselt siis veoautode sõidukid sellisest intelligentses juhtimissüsteemist. Ta siis lõppkokkuvõttes on nii hästi toimima läinud, eks ole, et autosi juhitakse paremini, nad kutsutakse nii-öelda sadamasse hiljem, et nad viibiks ja nii-öelda tossutaks siin sadamaretooriumil vähem ja kiiremi laeva peale. Nii et kindlasti ta vähendab CO2 emisiooni ja kindlasti ka müra sadamalal, mõnes mõttes siis linnaalal. Samm puhtama keskkonna suunas on ka kalda elektri kasutusele võtt. Nüüdsest saavad sadamas seisvad laevad välja lülitada oma mootori ning ühendada aluse 11 kilovoldisesse kaldavõrku. Maapealse elektri kasutamise pluss on see, et nõnda väheneb tuntavalt heitgaaside ja mürareostuse hulk, mida suured laevad tekitavad. Põhimõtteliselt siis vool läheb mööda seda jämedat kaablit laeva ja me saame välja lülitada laeva siis selle nii-öelda abimasina, mis tal muidu tavaliselt kalda ääres põdiseb, eks ole. Täpselt nii. Selle laeva hetke tarbimine on umbes siis nii suur kui kolmandiku Paide linna tarbimine. Ühesõnaga, kolm sellist laeva ja oleks Paide linn koos. Jah. Põhimõtteliselt küll, jah. Aga see laev on võimeline genereerima ise veel märkimisväärselt rohkem elektrienergia. Kas on ka välja arvutatud või palju siis nagu see keskkonna kasu on reaalselt? Ütleme niimoodi, et kui see laev siin nüüd näiteks üle päeva siis, eks ole, 7 tundi seisab siin sadamas, siis tema tegelikult selle kütuse põletamisel me hoiaksime kokku kuskil cirka 100 tonni CO2 kuus. 100 tonni CO2 kuus? Jah. Tekitame me siis tänu sellele kaldavoolule vähem. Tegelikult muidugi, mis need nii-öelda maailmas räägitakse, mis need emissioonid on, need on ikkagi tegelikult tohutu suured numbrid, eks ole. Aga noh, eks väikeste sammudega kuskilt peab alustama. Targa sadama üks komponentidest on ka uudne siis sildumine või kai äärde tulek. See monstrum minu selja taga seal, mis meenutab nagu kahte mingisugust plaati või mis, see on nüüd moodne kai ots. Ei ole enam köisi, kai otsi. Suur võimas rauast laev tuleb siia kai äärde. Omal jõul pressib ennast siis nende põtkurite abil vastu vendreid, neid põrke vendreid, mis siin on sellised kummist padjad. Ning nüüd sealt aparaadist sirutub välja iminnapp ja tõmbab laeva korralikult kai külge kinni. See tegelikult on nagu keskkonnasõbralik projekt. Ehk laev ei pea nii palju manöövrdama taaskord. Vähem õhusaasted, vähem müra ja ütleme ausalt ka kuluefektiivne. Karmimatest keskkonnanõuetest ei pääse ka ükski uus ehitis. Kui T-terminali esimene hoone 1996. aastal avati, oli tegemist tõeliselt kõva sõnaga, kus kasutati kõige paremaid välismaiseid viimistusmaterjale. Aga ega hiljuti renoveeritud uus terminalgi viletsam ole. Täna on ta kaugkütte peal, aga lisaks sellele on siis veel ka moodsa ventilatsiooni ja jahutusseadmed, nii et me kasutame täna ka näiteks katuse peal päikesepaneele ja päikesepaneelid on siis ühest küljest suvel päike kütab, aga samas ka päikesepaneel annab läbi selle päikse nii palju energiat, et me näiteks selle lisanduva jahutuseks vajamineva energia saame päikesepaneelidest kätte.
Teine asi, mis siin veel on, eks ole, et on, kuna ta on avalik ruum ja siin on korraga palju inimesi, et siis siin näiteks õhukvaliteeti mõõdetakse kogu aeg CO2 kui teisi kahjulike gaase ja vastavalt sellele siis ventilatsioonisüsteemid reageerivad, et see õhukvaliteet oleks siin alaliselt tagatud. Uued veevabad pissuaarid on aga tänase päeva tegijad sanitaartehnika maailmas. Selline kuivkäimla moodi süsteem pidavad aastas kokku hoidma keskmiselt 100 000 liitrit vett ühe pissuaari kohta. Siin need on nüüd siis need moodsad potid. Save the world. No jah, aga ikkagi kui ütleme siin tuleb purjus turist, eks ole, kes on linnas joonud, ma ei tea, 6 õlut. Ja siin ikkagi ütleme, no suunab juga küllalt julgelt. Et kuidas see pind pärast puhtaks saab siis? Ta on esiteks, ta on töödeldud, eks ole. Ega ta midagi külge ei võtagi. Ja teatud aja jooksul seda töödeldakse jälle. Ehk siis selle poti ikkagi eelis on see, et me ei kasuta magedat joogivett selleks, et uriini alla uhtuda. Täpselt. Ma saan aru, et teil on üldse eesmärgiks on saada kõige rohelisemaks sadamaks kogu basseinis või mis? No, Läänemerel. Läänemerel? Jaa, me tahame Läänemere basseinis või Läänemerel siis olla üks kõige rohelisemaid. Tegelikult me ehitame siia sellist ekosüsteemi, kus tegelikult tulevikus, ma arvan, on uutel energiakandjatel ka suur sõna kaasa rääkis, sest me oleme koos Hamburgi sadamaga vesiniku konsortsumis koos, kus me vaatame, kuidas siis vesinik tehnoloogiat logistikas ja sadama äris paremini juurutada. Üks vanamees elab Ülemiste järveses, eks ole, kes küsib aega, et millal Tallinna linn valmis saab, aga millal Tallinna sadam valmis saab? Ma arvan, sellega on meil tööd sajandiks. Ütleme ausalt. Ma arvan, sajandiks. Jõudu tööle. Aitäh sulle.